Уӕ зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ, студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй сӕйраг темӕты тыххӕй. 240 милуан сомы бӕрц рахай кодтой сывӕллӕтты сӕрдыгон фӕлладуадзӕн кампанийӕн. Ӕдӕппӕтӕй баулӕфдзысты 40 000 сабийӕ фылдӕр. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый радзурдзыстӕм. Ӕхсӕнадон транспорт нӕй. Адӕм лӕугӕйӕ баззайынц. Мӕхиуыл дӕр ахӕм хабар ӕрцыди, мӕнӕ знон ӕндӕр бон 40 минутӕй фылдӕр лӕугӕйӕ баззадтӕн. Маршрут Дзӕуджыхъӕуы Алагирыл райдыдтой цӕуын 14 ног автобусы. Ногдзинад хъуамӕ хорзырдӕм фӕзындаид адӕмы цардыл, фӕлӕ хъуыддаг бынтон афтӕ нӕ рауад. Цы фарстатӕ сӕвзӕрд, уый нӕ программӕйы. Скъоладзаутимӕ ӕргом ныхас Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан фембӕлд фӕсивӕдимӕ. Сӕ фӕрстытӕн сын дзуӕппытӕ радта. 40 000 сабийӕ фылдӕр баулӕфдзысты сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы рӕстӕг, ӕрвитдзысты сӕ Сау денджызы былмӕ дӕр. Се хсӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы ӕфсӕддонтӕ фӕмард, уыдоны сывӕллӕттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды, амыдта йӕ Дзанайты Барис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы нысӕнттӕн рахай кодтой 240 милуан сомы бӕрц. Ӕрныхас кодтой хъӕууон хӕдзарадыл дӕр, снысан кодтой мыггӕгтӕн цы хӕрдзтӕ хъӕуы, уыдоны ӕмбис сӕххӕст кӕнынӕн субсидиты фӕтк. Ныхас цыд социалон контрактты бындурыл паддзахадон ӕххуыс снысан кӕныныл дӕр. Республикӕйы фӕллойимӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, мобилизацигонд чи у, уыцы цӕрджытӕн сӕ контракт адӕргъвӕтин кӕндзысты афӕдзӕмбисмӕ. Уымӕй уӕлдай нӕ нымайдзысты сӕ ӕфтиӕгты бӕрц дӕр. Социальный контракт – это эффективная мера поддержки. На территории республики в 2022 году 1600 человек зарегистрировали свое дело. И в этом году у нас предусмотрено более 270 миллионов рублей на поддержку всех желающих создать свое дело. Социалон-экономикон райрӕзты фарстатыл ныхас цыд кусӕг ӕмбырды, амыдта премьер Дзанайты Барис. Сӕйраг темӕтӕй иу 2031-ӕм 2025 азты республикон инвестицион программӕйы проектыл куысты фарстатӕ. Ӕрдзырдтой фӕрӕзтыл, стӕй национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты социалон инфраструктурӕйы хъӕугӕ документтыл. Бӕлвырдӕй ма ӕрдзырдтой программӕйы хыгъдмӕ цы бафтаудзысты, ууыл. Скъолатӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, культурӕйы, цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады объекттӕ. Дзанайты Барис куыд загъта, афтӕмӕй ӕппӕт нысантӕ дӕр хъӕуы хорз сӕххӕст кӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ацы фарстайыл ныхас кодта бӕстӕйы президент Владимир Путинимӕ. Фыццӕгӕм февралӕй Дзӕуджыхъӕу Алагиры маршрутыл рацыдысты 14 ног автобусы. Ифтонггонд сты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Фӕндаггаг та дзы бафидӕн ис банчы картӕйӕ дӕр. Ивддзинӕдтӕ хаст цӕуынц, цӕмӕй адӕмы бирӕ ӕзты дӕргъы цы фарста тыхсын кӕны, уый иуварсгонд ӕрцӕуа. Фӕлӕ ногдзинӕдтӕй цӕрджытӕ иууылдӕр райгонд не сты. Сӕ хъуыдытӕ загътой ме мкусджытӕн. Ацы видеоӕрмӕг уайтагъд социалон хызӕгты апарахат. Бӕлццӕттӕ фыссынц, транспортмӕ бирӕ рӕстӕг хъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын, зӕгъгӕ. Иу автобусӕй иннӕйы хсӕн 40 минутӕй къаддӕр нӕ вӕййы. Уавӕр равзарынмӕ Алагирмӕ нӕхӕдӕг араст стӕм. Райсом аст сахатыл не сфӕлдыстадон къорд уыд бынаты. Сахатӕй фылдӕрмӕ ӕрлӕууӕнӕй Дзӕуджыхъӕумӕ араст ӕхсӕз автобусы. Уый нысангонд фӕткӕй нӕ иппӕрд кӕны. Уавӕры тыххӕй бафарстам адӕмы. Есть у вас проблемы с транспортом в Алагире? Нет. Всегда нормально автобусы ездят? Да. Не опаздываете на учебу, на работу? Вовремя приходим. Больше 15 лет каждый день иду на работу во Владикавказ. Я вчера была крайне удивлена, когда прочитала в социальных сетях это видео, увидела в 7 или 8 утра, что снимали здесь. Честно говоря, такой картины здесь мы никогда не наблюдаем. Афтӕ зыны, цыма ӕхсӕнадон транспорты куыст нывылгонд ӕрцыд, балхӕдтой 14 ног автобусы. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй цӕрджытӕ ӕппӕт райгонд не сты ӕмӕ фарста ӕххӕстӕй иуварсгонд нӕу. Райсомӕй мӕнӕ адӕм сӕ тӕмӕны куы бацӕуынц мӕ куы Кӕй куыстмӕ цӕуын хъӕуы, кӕй ахуырмӕ цӕуын хъӕуы. Ма афтӕ рауайы ӕмӕ уӕд ӕхсӕнадон транспорт нӕй. Адӕм лӕугӕйӕ баззайынц. Мӕхиуыл дӕр ахӕм хабар ӕрцыди, мӕнӕ знон ӕндӕр бон 40 минутӕй фылдӕр лӕугӕйӕ баззадтӕн, уӕдмӕ ӕрбацыди ӕрмӕстдӕр иу автобус. Уый дӕр вастайдзаг ис, ӕмӕ та уӕд иннӕмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайы. Ома афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ нӕхъӕн боны рӕстӕгмӕ автобустӕ нӕй, фӕлӕ афтӕ рауайы, ӕмӕ райсомӕй вӕййы цухдзинад уыцы хъуыддаджы. Фӕндаггаджы аргъ дӕр алкӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Дзӕуджыхъӕумӕ хӕстӕгдӕр цы хъӕутӕ сты, уыдоны цӕрджытӕ дӕр бафидынц ӕххӕст аргъ 60 сомы. Ӕмӕ сын ӕндӕр гӕнӕн та нӕй, транспорты фӕтк гыццыл хъӕуты нывылгонд нӕма у. Ӕртӕккӕ цы порядок скодтой, уый нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ма кӕдӕм дзурӕм, уый тыххӕй уый дӕр нӕ зӕрдӕмӕ, ма кӕмӕ дзурӕм, кӕдӕм хъӕр кӕнӕм, не мбарын. Райсомӕй адӕймаг куыстмӕ куы фӕцӕуы, уӕд им все равно автобус у, маршрутка у. Главное вовремя доехать. Изӕры бӕтты адӕм логийӕ цӕуынц, с утра та бирӕтӕ опаздывать фӕкӕнынц ахуырмӕ, ӕрнӕ фаг кӕны бынат адӕмӕн. Мӕ уый раст нӕу. Автоколоннӕйы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цасдӕр рӕстӕг куысты къуылымпыдзинӕдтӕ уыд. Уый цалынмӕ шофыртӕ ног куысты фӕткмӕ нӕ фӕцалх сты, уӕдмӕ. Уӕдӕ-иу боныхъӕд аххосӕй дӕр цадӕггай цыдысты. Уый тыххӕй фӕткӕй иппӕрд кодтой. Проблема вот это была. Они еще новые машины, они еще новые этот, шоферы, они не знали, как надо ехать, как что делать. Ну, последние 2 дня уже они уже привыкли, они уже начали хорошо ездить. Каждые 10 минут мы отъезжаем. 6:30 до 7:10 отсюда отъезжает последняя машина. Автоколоннӕйы разамынд нын зӕрдӕ куыд бавӕрдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ уавӕр иуварсгонд ӕрцыд. Загътой, автобустӕ кӕй цӕудзысты нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Дзӕцъойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Хъоцыты Алыксандр. Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъӕугӕ дзауматы, хъарм уӕлӕдарӕс ӕмӕ хойрӕгтӕ гуманитарон ос Дзӕуджыхъӕуӕй арвыстой Стамбулмӕ. Ӕрӕмбырд ӕй кодта горӕты туристон куыстуӕттӕй иу. Ахӕм ӕххуыс ныр туристтимӕ автобусыл ӕрвитдзысты къуыри 2 хатты. Зӕххӕнкъуыстӕй хъыгдард цы районтӕ баййӕфтой, уыцы бынӕттӕм гуманитарон ӕххуыс хӕццӕ кӕндзысты Турчы ирон диаспорӕйы минӕвӕртты ӕххуысӕй. Мадзалы бацархайыны бон у алкӕмӕн дӕр. Хъӕугӕ дзаумӕттӕ ӕмбырд кӕнынц Къостайы проспекты 243-ӕм хӕдзары. Адӕм цӕуынц, хӕссынц хъӕугӕ дзаумӕттӕ, хӕринӕгтӕ, кӕй бон цы у, уый адӕм ххуыс кӕнынц ӕмӕ ахӕм рейсытӕ мах ӕрвитдзыстӕм, цалынмӕ сӕ не ххуыс хъӕуа, уӕдмӕты. Адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм хӕстӕг дуканитӕ. Ахӕм басгӕрсты сӕйраг нысан карз нозт ӕмӕ тамакойы зилдух базарадон бынӕтты бауромын. Амалхъом адӕмӕй иутӕ закъоны сӕрты нӕ хизынц, иннӕтӕ та домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Базарадон бынӕттӕм рейды арӕзт не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Добрый день. Народный фронт. Мы проводим мониторинг. По закону ближе 100 метров к учебным заведениям, школам, детским садам нельзя продавать сигареты, алкоголь. Ацы дуканийы ӕрбынат кодта 45 метры дӕрддзӕгыл 15-ӕм скъолайы. Уый сбӕлвырд кӕнӕн ис Яндексы балцвӕды руаджы. Ныртӕккӕ ахуыргӕнӕндон ӕхгӕд у, фӕлӕ дзы тамакойы продукци ӕмӕ хъӕбӕрнозт уӕйгӕнӕн нӕй. Ам закъоны домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Активисттӕ дзы фӕткхӕлдтытӕ нӕ рабӕрӕг кодтой, фӕлӕ адӕмон фронты уӕнгтӕ уӕйгӕнджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой базарады архайыны домӕнтӕ. В дальнейшем тоже надеемся на такую же работу, что у вас сигарет, алкоголя не будет и будет у нас здоровое поколение. Фӕлӕ ахӕм уавӕр се ппӕт бынӕтты нӕй. Марковы номыл уынджы сӕрмагонд дукани ис. Бӕстыхайы ныхыл егъау фӕйнӕг, тамако ӕмӕ бӕгӕны зӕгъгӕ фыстимӕ. 6-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕм суанг кълӕстӕм зыны. Горӕты бирӕ скъолаты алыварс иу нӕ, фӕлӕ цалдӕргай ахӕм дукани ис. Фӕлӕ сӕ хицӕутты уый не ндавы. Сӕйрагдӕр сын у, ам адӕм бирӕгӕйттӕй кӕй змӕлынц, уый. Йӕ бакомкоммӕ скъола ис, уый мӕт никӕй ис. Сывӕллӕттӕн нӕ уӕй кӕнӕм, ӕрмӕст ацы ныхӕстӕ фехъуыстой активисттӕ. Не сфӕлдыстадон къорды куы бауыдтой, уӕд та кусджытӕ дукани ӕхгӕнынмӕ фесты. Сабырӕй аныхас кӕнын афтӕ дӕр нӕ бантыст. Благодаря вам вот школьники смотрят, в какой доступности. Сколько школьников вы насчитали, которые зашли к нам, что-то А мы купили? еще считать должны. Я вам вопрос задаю, Даже если вы уже один, за это если заговорили. заходит, даже К нам если школьники один. не заходят. Да? Вообще не заходят. Хорошо. Фиппаинӕгтӕ разынд Павленкойы уынджы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны бакомкоммӕ дуканийы. Ам уӕйгӕнджытӕ сӕрмагонд закъоны домӕнты тыххӕй хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтой. Фӕлӕ сӕ уый дзуапп раттынӕй нӕ бахиздзӕн. Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ бынаты домӕнтӕ бамбарын кодтой. Абон ӕркастыстӕм цалдӕр дуканимӕ, кӕцытӕ сты скъоламӕ 100 метрӕй хӕстӕгдӕр. Афтӕ хӕстӕг чи уыдонмӕ нӕй уӕй кӕнӕн нозт ӕмӕ тамакотӕ. Ӕртӕ дзы федтам, дыууӕйы дзы уӕй кодтой ӕмӕ загътам сын, цӕмӕй уыдон айсой, уый тыххӕй ма закъонмӕ гӕсгӕ уый кӕнӕн нӕй. Дарддӕр арвитдзыстӕм, цы сбӕрӕг кодтам, уыдон прокуратурӕмӕ, уыдон дӕр сӕм куыд ӕркӕсой ӕмӕ дард кӕсдзыстӕм, цӕмӕй хӕстӕг цы дуканитӕй, уыдон нозт ӕмӕ тамако ма уӕй кӕной. Адӕмон фронты активисттӕ ахӕм мониторинг ӕппынӕдзух аразынц. Уыимӕ ма фӕстӕдӕр сбӕрӕг кӕндзысты фиппаинӕгтӕ куыд аиуварс кӕндзысты, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Комкоммӕ ныхас Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан фембӕлд республикӕйы скъоладзаутимӕ. Дзырдтой фидӕны дӕсныйад равзарыныл, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны раззагдӕр факультеттыл, уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕды минӕвӕрттӕм разынд фарстатӕ дӕр. Фембӕлды рауад цымыдисаг ӕмӕ пайда гом лекцитӕ дарддӕр араздзысты, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Начал свой образовательный путь в Вологодской области, поселок Агарково, школа номер один. И первый мой учитель Зоя Сергеевна Лапина. Я ее помню до сих пор с огромной благодарностью к ней. И потом я поменял семь школ. Йӕ биографийӕ цымыдисаг цаутӕ ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор, Уӕрӕсейы наукӕты академийы профессор, экономист Огъуаты Алан радзырдта гом лекцийы архайджытӕн. Комкоммӕ ныхасы рӕстӕг фӕсивӕдӕн алы лыстӕгдзинад дӕр ахсджиаг уыд. Ӕмбырды архайджытӕ уыдысты 70 адӕймагӕй фылдӕр, алкӕй дӕр фӕндыд лекциамонӕгмӕ фарст раттын. Я не могу определиться со своей будущей профессией, я думаю, не только я. И вы можете ответить на вопрос, как вы определились со своей будущей профессией? Так получилось, что на меня оказал влияние мой дядя, который занимался внешней торговой экономической деятельностью. Интерес к аналитике, к анализированию процессов и понимание того, что происходит в мире, привело меня в экономику. Этим был обусловлен мой выбор экономиста. Ректоримӕ фембӕлдмӕ ахуырадон центр «Вершина»-мӕ ӕрбацыдысты Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы ахуырдзаутӕ Беслӕны ӕмӕ Горӕтгӕрон районы фӕсивӕд. Дзырдтой адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕ раргом кӕныныл. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студентты гӕнӕнтыл, наукӕ ӕмӕ ӕрыгон специалистты фадӕттыл. В рамках всероссийского просветительского проекта «Ученые в школах» это все происходит под эгидой общества знания. Принято президентом решение о том, что началось десятилетие науки и технологий в нашей стране. В этом году год педагога и наставника. Поэтому очень важно сегодня рассказать о значимости науки, научных достижений в развитии нашей страны, развитии нашей республики. И убежден, что сегодня аудитория – это будущие студенты, которые внесут свой вклад в развитие нашей и республики, и нашей страны в разных направлениях. 25 фарстӕй фылдӕр ӕрыгон адӕм фехъуыстой бӕлвырд дзуӕппытӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ лекториумы куыст алкӕйы зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Мы там беседовали с очень добрым человеком, он искренне делится своим жизненным опытом, и он помогает всем, кто там присутствовал, определиться со своим жизненным путем. И поэтому это, наверное, незабываемый опыт. Можно задать вопрос, который тебя интересует, получить ответ. Проект ацы азы сног ис фыццаг гом лекци ахицӕн зынгонд адӕм скъоладзаутимӕ ӕмбӕлдзысты ӕппынӕдзух. Гукаты Ирина, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Махӕн нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, дарддӕр нӕ эфиры изӕры рад абон йӕ амонӕг у Зыхъуаты Жаннӕ. Жаннӕ, де зӕр хорз, цы бацӕттӕ кодтат телевизормӕ кӕсджытӕн? Де зӕр хорз, Ирина, ӕгас цуай зӕгъын телевизормӕ кӕсджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ цы бацӕттӕ кодтам, уымӕй мӕ куы фӕрсай, уӕд ӕппӕты фыццаг райдайдзыстӕм социалон фарстатӕй. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй фӕстаг бонты горӕты администраци сарӕзта рейд маршрутон такситыл. Ер цавӕр аиппытӕ рабӕрӕг кодтой ӕмӕ ӕмткӕй куыд кусынц, маршрутон такситы шофыртӕ, уый базондзыстут нӕ программӕмӕ кӕсгӕйӕ. Программӕйы дыккаг хай та рауайдзӕн цымыдисаг ныхас, уымӕн ӕмӕ уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм иу историон цауимӕ, бӕлвырддӕр ыл ӕрдзурдзыстӕм. Уый дӕр та куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй ацы аз Цӕгат Ирыстоны автономон республикӕйыл сыххӕст уыдаид 100 азы. Ёсы историон цауы тыххӕй нын радзурдзысты нӕ программӕйы. Бакӕсут нӕм, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй цымыдисаг рауайдзӕн. Бузныг, Жанна. Махӕн нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.